Hai semuanya, selamat datang lagi di channel aku. Dan di video kali ini kita akan mencobain Nescafe Kurma Latte, yaitu kopi rasa kurma pertama di Indonesia. Jadi kalau kalian tertarik, stay tune terus videonya, oke? Nah, ini dia kopi Nescafe Kurma Latte. Nah, jadi seperti yang tadi aku udah bilang, Nescafe bilang kalau ini kopi rasa kurma pertama di Indonesia yang terbuat dari kurma, kopi, dan susu. Dan dia bilang ini nyaman buat di perut dan enak untuk diminum. Itu tagline dari website mereka. Jadi aku tau kalian udah penasaran nih rasanya kayak gimana sih, rasa kopi dengan kurma. Rasanya bakal gimana, manis banget kah? Atau bakal kayak agak pahit kah dari kopinya? Tapi tebakan aku rasanya bakal manis sih biasanya, karena dia ada 14 gram gula dalam botol kecil ini. Jadi I think that's pretty a lot of sugar, dan kayaknya pasti bakal manis banget rasanya. Tapi let's try it first. Oke. Baunya agak kayak obat. Baunya kayak obat menurut aku, kayak obat batuk ibu dan anak. Kalau kalian pernah cium itu baunya agak kayak gitu. Tapi agak iya sih, ada cium bau kurma, cuma rasanya kayak obat batuk wanginya. Jadi mungkin rasanya beda ya. Let's try it, kita tuangin dulu. Oke. Nah, ini dia. Cheers. Oke. Jadi sebelum aku ngomongin tentang rasa dan macam-macam, seperti biasa aku kalau mau review kayak nyobain minuman atau makanan di channel ini kan ada 5 aspek yang mau aku lihat, itu dari segi nutrisi, kemasan, harga, kemudahan untuk belinya, sama terakhir baru rasa. Nah, dari segi nutrisi ini kalau aku baca dari websitenya Indomaret Indomaret ada nyediain komposisi buat Nescafe Kurma Latte ini secara detail. Itu dia bilang dia pakai air, kapur nabati, gula, susu skim, bubuk, konsentrat kurma 1%, kopi bubuk instan 0,7%, dan lain-lainnya. Cuman yang aku highlight tadi itu, dia di sini ada susu skim dan konsentrat kurmanya 1% doang, dan kopi bubuk instan cuma 0,7%. Jadi kopinya tentu nggak banyak. Ya memang kalau minuman gini rata-rata emang isi kopinya nggak terlalu banyak kan, makanya rasanya lebih sedikit manis ya. Dan ini yang menurut aku paling jadi faktor kalau aku beli minuman. Mungkin itu nggak tahu buat kalian, cuma ini faktor buat menurut aku itu kalorinya, energi total ya. Jadi energi dari botol ini, satu botol kayak gini itu 130 kalori satu botol begini, yang aku rasa nggak kacau-kacau banget, karena banyak juga minuman yang kayak botol gini yang lebih banyak kalorinya. Jadi nggak kacau-kacau banget. Tapi yang aku perhatikan banget itu adalah gulanya itu cukup tinggi. Satu botol kayak gini gulanya ada tadi berapa? 14 gram untuk satu botol minuman gini 220 ml. Itu cukup banyak banget. Jadi kalau bagi kalian yang lagi perhatikan sama diet kalian lagi merhatiin kalori kalian, atau kalian mungkin mau nge-cut sugar dari diet kalian, dari makanan kalian, hati-hati sama botol-botol minuman kayak ini, karena gulanya juga banyak banget. 14 gram itu sangat tinggi loh kawan-kawan untuk minuman 220 ml kayak gitu. Dan dia juga mengandung 2 gram protein, that's good, dan karbohidrat totalnya itu 22 gram kayak gitu. Jadi sugarnya cukup banyak, protein ya itu not bad lah 2 gram, dan karbohidratnya juga sekitar 20 gram tadi ya. Nah, jadi lagi-lagi kalau kalian tertarik sama minuman kayak gini dan kalian lagi jaga makanan, watch out for that, karena kayak gini biasa gulanya banyak. Dan ini isinya tadi 130 kalori, walaupun cukup kecil itunya, menurut aku kalorinya untuk minuman kayak gini, cuma ternyata gulanya cukup banyak. Jadi itu mungkin bisa diperhatikan kalian. Nah, dari segi kemasan, I don't have any complaint, it is what it is. Kita jelas kelihatan Kurma Latte Nescafe, dan yang aku juga suka dia di komposisi belakangnya juga cukup jelas untuk menjelaskan nutrisinya kalau kalian tertarik kayak aku tadi. Jadi kemasan is okay.
it's nice. Harga juga murah, kalau nggak salah aku beli ini 7.000 8.000-an di Alfamart aku beli ini. Jadi harga sangat mudah dan tentu gampang banget dicari karena di Alfamart dapat, di Indomaret kan dapat. Tuh. Dan untuk rasa tadi aku sempat bilang sama kalian baunya kok menurut aku agak kayak rasa obat batuk ibu dan anak ya. Dan rasanya juga sedikit mirip-mirip sama obat batuk yang herbal gitu ya, rasanya kayak ada rasa ngebite, ngegigitnya gitu. Cuma menurut aku ini kopinya gak kerasa banget dan sangat-sangat manis, overly sweet. Kalau kalian suka sama kopi minuman kayak gitu, maybe this is your choice of drink. Tapi buat aku gak terlalu suka sama rasanya karena sangat-sangat manis dan juga tadi baunya agak mirip-mirip kayak obat. Jadi menurut aku rasanya aku akan kasih 5 out of 10, 5 dari 10 lah untuk rasa ini kayak gitu. Itu sih untuk review singkat kita nyobain Nescafe Kurma Latte. Dan tadi kalau kalian penasaran lagi, ini aku tuangin lagi kayak gimana. Warnanya basically kayak gini ya, oke, kayak kopi pada biasanya pada umumnya, cuma tadi baunya agak sedikit kayak obat dan rasanya juga kurang lebih agak kayak gitu dan sangat manis. Jadi kalau kalian suka rasa yang cukup manis, mungkin ini bisa kalian cobain. Dan that's all for this video. Terima kasih udah nonton sampai habis, udah dengerin rambling aku tentang Nescafe Kurma Latte. Thank you for watching and I'll see you guys next time. Bye bye.